Palomilla, pues qué rollo. Buenos, queridísimos días. Vamos a empezar un nuevo video. Vamos a ir a calar el sonido de mi compita Ángel Carballo, el famosísimo Güero Colosio. Vamos a ir a calar el sonido. Vamos a ver si hacemos una carnita asada a gusto. Ahorita ya andamos. Bueno, yo vengo saliendo de trabajar. Y le voy a dar para allá a la casa del Ángel. Y ya andan ahí la Palomilla al chingazo, van a ir a trepar todo el equipo. Y para ahí voy a llegar con los plebes. Voy a llegar a saludarlos. A saludarlos ahí. Y me voy a ir a cambiar de camisa de la casa porque traigo la del jale, Cerrajería García. Traigo la del jale y pues para no ensuciarla, pues ¿cómo la tengo que lavar, no? Pero así está la cosa, raza. La madre. Ahorita le voy a seguir grabando y ahí nos echamos un grito. Para lo mío, pues miren. Los plebes andan subiendo el pinche sonido allá. Andan subiendo el sonido allá. Y el gordito Arce, mira, aquí está trepado en el carro, el viejo. Me sacaron sangre, rey, no puedo celularme ahorita, pues. Oye, Kikito, ¿cómo? Aguántame, déjame, pongo por estos lados. ¿Cómo dijiste que iba a aparecer en las noticias? Muere Kiki Riarse en las noticias de la Colosio. Noticias de Se Colosio. escucharon los balazos ahorita ahí, pues. Me voy a cumplir con el gordo Arce, me metí aquí para acá. ¡Qué pesado, güey! Y aquí estoy. Plebes. Bienvenido a este canal de Plebes, YouTube. yo te tuve. Plebes, pues ahorita vinimos aquí al AutoZone. Andamos en busca de ¿qué? Este güey, pero no sé si... Ah, este es hombre. El señor. Está marcando el vino. Mi hermano, aguanta. Mira el señor. Rina, saluda a la cámara. Ahora sí que literal parece trompo, ¿eh? ¿Qué pedo? Entonces, pues aquí andamos en el AutoZone. Vamos a comprar lo que es unas tipo alfombras para que no se van a dañar las... ¿Cómo se llaman, Ángel? Las lineales ahí arriba en los bajos. ¿Cómo? Y pues ahorita vamos a seguir remostrando. Pues ya nos vamos trepando aquí en la carroza. Se puso seguro. Wait a moment, bro. Ahí está. Watchen como traemos retacada la ranfla. Y eso que nomás esta es la de por si acaso faltaba algo. Imagínate, vienen llenas las otras panas. Tapete. En unos momentos vamos a... ¿Tapete, pues? ¿Cómo trae el tapete? Te voy a regalar un pedacito de este, güey. Pesado. ¿Cómo la ves que hay ganado ahí adentro? Y Aquí andamos. Espérate. La chinga, viejo. el señor ni confirmó que íbamos a venir para acá, pues. No mames. Llegamos imprevistos Así nomás. nos sacan como los señores de antes, ¿no? A balazo a la vez. Señor majero, pues. ¿Quién? Ah, acá. ¿Quién? Ah, si quieren. Mira. Güey, cuaja, aquí la pisó. ¿Bueno apestan, no? Sí. No, si da, güey, si da. Señor, el Kikito está moviendo el carro sin saber manejar. Mierda. ¡Ande, verga! ¿Hola, guapo? Ay, mamá, verga. Está entre varios, güey. Y cuando los cargaste solo, ¿te acuerdas, güey? Ya en el 87. ¿Me acuerdas, güey? Hasta que barbón está de vieja. Date que va para atrás la tuya. ¿Así o más para atrás? ¿Cómo la ves, carnal? Para bajar ahí, pues, ajá. ¿Cómo la ves, güey? Puta, sí. Le suena la verga, Sí. A ver, Está madre, pesado. está tan fresco en la cara. Minaje. Oh. Mi compa te ayuda, güey. ¿Ahí te gustó, chama? Oye, Dito, ¿se va a venir tu grupo? ¿Y verga te dije? Pero me dijiste, aguanta. No, o sea, pues sí, ya sí, o sea, sí. Marca el Germán, ya. Marca el Germán, no, pues, es cuestión que este güey venga.
Es pata de perro ese amigo. Pero que va el Martín. Sí, Luego se chocó el carro. ¿Cómo? ¿Sí no tiene carro, pues? Con un tractor estacionado. estacionado. Ven, Kikito, ven. No, alemi. Ángel. Estresados, ya me quiero ir, güey. Ya, esto, güey, lo voy a dejar, lo voy a vender. Si está en venta, ya. Estresado, No, mi no, niño, ya. pero mira. Con toda la fe de que se va a hacer un desmadre, cabrón. Que andamos ya, raza, después de una larga jornada de armarlo. Y aquí está. Güey, ¿cómo chinga Lemmy? Graba Lemmy, güey. Ponce. Dale. Ya estamos ya, raza. ¿Cómo anda, carnal? Millón. Kikito. El viejillo. Hola. Para empezar, se fue en un cole, pero de lo bueno andaba con demás. Valía su palabra y se declaraba un hijo de una fiera. Él era marcial y es muy recordado en tierras michoacanas y por Culiacán. Pero ¿por qué hace así? ¿Qué andamos, pero mío? No hay chamba. Va el norteño. ¿Quién va ahora, carnal? Va... ¿Los rinocerontes? Los rinocerontes del norte. De la sierra. Ey, ven, déjate para acá, enséñale aquí a la palomilla un algo. Ay, no sé, pues, pero me pusiste a enseñar y no sé, pues. Pero mira, por ejemplo, aquí. Anda pues, aprendiendo, amigo. Mi pasillo. así era rey. Te dije. ¿Usted chiva? Cabra. José, otro video, pa. Bueno, ¿y a dónde verga? ¿Lo Aquí estás subiendo? estamos. Me salió una vez en TikTok ¿Un qué? un video. ¿De qué? Buscar un blog tuyo. No lo he subido quemé. nada en Sí, a TikTok, perro, verga. sí. Ah, el de la grúa. Ándale, sí, bueno. Facebook, güey. ¿Me salió en TikTok? Oye, Kikito, dile a mi mamá que gracias por prestarte la sudadera. No mames, amarra ahí, güey. Muchas gracias por el detalle, estamos a la orden. Lo quedó muy bien. Hace mucho frío. ¿Te quedó el chingazo? Oye, pero ¿qué, ¿Está al revés, no? ¿qué iba a pasar? Está al revés, señor. No. Ah, pues les pedo, pues. La voy a hacer. Verga, pásala bien. Sopa. De la teca, ¿no? Sí, güey. No, pues por al revés. Está al revés, está al revés. Ángel, ¿por qué andas tan chivo, rey? Ando cansado, ya, güey, mi mente se acaba de... Ah, pues el señor lleva como 3 meses Ya le queriendo. empezó a doler la cabeza. Ey, hay que irnos, ¿sí? Ya, güey, ya, Lemmy se quiere ir, güey, ya con eso, con que Lemmy ¿Ya? se quiere ir, güey. Ok. Adiós. Se le iba a dar la cosita. Andamos para mía. Seguimos aquí en el labor. Billetitos que ahora Compita, le José. gusta gastar. Y todo mal sabía, este morro ya sabía lo que iba a hacer. El negocio lo supo bien aprender. Hoy sin miedo se pasa en el MT. Y fue duro saber que los gringos lo quisieron aprender. Y ahí va ¡Ganamos, raza! el deporte. Seguimos aquí. A la mañana, güey. Compa. Hace frío, no, verga, compa. Se le cuadran al escuela y su papá dijo que el teacher iba a ser muy violento. Pasaporte americano, pero sangre michoacana. Los brillantes le resaltan en su cadena cubana. Ah, segunda. Voy a cantar unos versos que le compuse a un amigo. Kikito puede pagar al bañil, señor. El correo del Chapo con oficio reconocido. Y él se pasea ahí en el ferry, en su troco navegaño. Hay una super fajada, no la
La dama que le ha gustado siempre la carga con él, le cueste lo que le cueste. Eso ejerce su poder. Y en sus terrenos de riego, a él lo miran trabajar, a taparle el ojo al macho, también para disimular, porque siempre trae consigo su radio y su celular. ¡La aguanto, la aguanto, la aguanto! ¡La aguanto, la aguanto! Ya con esta me despido. Es que no, yo venía a chambear, güey. ¿Y qué pedo? ¿Y a ti no va para allá, güey? ¿Por qué el pirra ahí ¿Qué también? pasó? ¿Qué se te atravesó? Yo tengo Unos botes ahí. ¿Y qué otra cosa? Ya, unos botes. Oye, te tropezaste con un bote. Es que uno lo quedó y tres iba yo. ninguno y no. Tipito de staff. Los 4 no tienen que acabar. Oye Ángel, ¿qué vas a hacer entonces con este staff? Imagínate que cada tocada haces uno. Oye carnal, ¿y para subir el sonido qué onda? No, pues don Mario no. Pues Mía, muy buenos días. Pues ayer ya no alcancé a terminarles el video porque terminamos bien cansados todos, pues. Lo único que queríamos pues era irnos a dormir ya. Pero hasta aquí va a quedar, así que suscríbanse, denle like. Y esperen nuevos videos que vamos a seguir grabando puro cotorreíto. Chido. Así que nos vemos pronto, pero mira.